Цара оцу Кавказе мел хьакхайкха, цара цигахь дуьллина ду, каждый шаре хӀума дайтур ду вай. А цигахь хӀунца и гуржий цхьа поэт ву, сильнейший поэт ву, классик ву, Важапшавела бохуш. Иза Лука ю цуьнан цӀе, Разикашвили ю. ХӀунда царна юкъе а ду-кх, гуржашна юкъе а ду-кх а тайпанаш, пшави бохуш. Хьала хевсури, пшави, гурули, мегрели, имерели дукха бу-кх уьш, хьала вай санна. ТӀаккха оцу Важас, Пшавеллас язъеш ю цу чуьхьа. ХӀунца «Гость и хозяин» бохуш, цо яккха цхьа чӀогӀа сильнейший, аз ду цигахь поэма ю цо арекх. Цу чуьхьа цо хӀун боху? Экхе вахана волу шиъ ваьшшиъ кхеташ ву. ТӀаккха хьо мичахь ву боху цо эш. Шен иштта кху дерриге гена воцуш ву боху. Джаре гос мидгас сахли, джаре лаьцна цӀа бохург ду. Джаре гос боху цо. И Джаре го бохуш ерг тахана мичахь ю хьалла, Мелхист Ӏолуш ю, юрт ю. От Шатили до 500 метров цигахь хьа а гуш Ӏолуш ю. И Важас цигахь язйинарш цига хьалавахана хилла, аз Анатор бохуш ю цигахь цхьа меттиг, цигара дӀахьаьжча, и хьагина цунна и юрт, и цунна хазалла, цунна дика Ӏаллара цигара язйина ю цунна аьлча, иштта цунах аьлла ду цо цхьа дош: «Гахмашшанс кишти сопели». ТӀаккха цига е цунна оккха е шиъ вуй, е ваьшшиъ кхетта волу шиъ экхе вахача, охоте вахача, юха вукхо хотта, хьан цӀе хӀун ю олий. Кхо олу шен жокъал ву, Алхаст кӀант а ву, жокъалам куьй са хилар. Жокъал ю сан цӀе, Алхаст айдзе. Алхаст фамилия ю сан олу. ТӀаккха хьан цӀе хӀун ю олу кхо, шен Нино ю олу, вукхо лочкъа йо шен. Шен нийсох йолу цӀе. ХӀунда аьлча яра кхуьнан ваша вийнарг ву. Кхарна юкъе пхьа болуш бу, ну кхунна окху жокъалан яра ца вовзу, вукхунна яра вовзу. ТӀаккха юха цо олу тахана шен акха а дийна ду кхузара со оцу джаре сан меттиг а цига Ӏо ваха веза вешиг олу. ХӀунца Важаса этнографический письмош бохуш пятитомник ю цуьнан араяьлла, цу чуьхьа язйина ю. Киштишта юкъе хьаша бахьана и дов даьлла, цо шен нах, шен да-ваша овш бобина аьлла, шена хӀума хезийнера, ерриг поэма шен цунах составить йина, цунах язйина ю шен, остальные это все мои фантазии. ТӀаккха кхуза вай тахана Ӏо бахана, Тбилиси а бахана, хьала конференци а бахана, ахьа, цо и Джарего бахарах, яра Джаре, Джайрахо ю, яра дуй бохург нийса дац, а молодой историк ву шен бохуш. Е хӀуманаш ма леладе.